have learned and a lot many knowledge. Sebenarnya masih baru dalam HR, tapi dengan training ni dia dapat membantu dan dapat saya kena pasti apa cabaran dan masalah saya di company. So dengan ini saya rasa training ni sangat membantu saya untuk career development saya. From this training, I thought Mr. Raya done a good job because his explanation is good, clear and understand. Saya suggest untuk trainer ni, dia ada sangat ilmu pengetahuan yang tinggi dan bertauliah, dan juga kita dapat tahu experience dia dalam bidang HR tidak disangkal lagi. A very good job because she is very knowledgeable, she's clear in her explanation and she's very friendly. Lastly, I have thought OTC service is good because they're friendly and the training is very good and I enjoy the training lah. Thank you. So, saya mengajak dan menyeru pada semua di luar sana untuk join OTC, iaitu training, mana-mana training yang dia anjurkan supaya kita dapat sama-sama perbaiki dan dapat berilmu dalam bidang HR.